Un de implication hia hinja es nich, daut wie nich schaufen sellen. De implication hia hinja es, daut du nich sust aus dit doonen. Waut Jesus hia sajen deit, es, daut de dree nich Mie jeit daut väl scheena von soon Thema to junt vetalen, waut ekj nich met kjamfen doo. Ekj wudd jleichen emma von soone Dinja vetalen, wua ekj aul een jewesset Level von Perfection ooda von Vollkomenheit erreicht hab, un wudd ekj junt bloos sajen, waut jie sellen doonen. Ekj fruach miene Fru dise Wäakj, un ons elsta Sän wia doabie. Ekj fruach: Jleew jie, kjamf ekj noch mol met daut, waut ekj Sindach well aunprädjen? Dan lachten dee aule beid un säden: Jleefst du, deist du noch mol nich? Bloos daut jie weeten, wan jie utjegrunzt kjrieen, daut dee wäajen dee han mie tus doll jemoakt. Weetst soo, ekj well von een Thema vetalen vondoag, un daut jeit krakjt met waut Ebi jrod sajen deed, daut wie nich bloos wellen en dit Läwen sennen un jrod derchkjlappen, ooda wie wellen nich bloos daut jrod moaken. Wie sent väl mea en dit Läwen, säd Ebi, aus toom jrod bloos derchkjlappen. Wie sent hia en dit Läwen toom läwen. Wie sent hia en dit Läwen toom läwen, soo lang bat wie stoawen. Un hieet sikj veleicht funny, oba ekj meen daut soo. Wie sent hia toom soo lang läwen, bat wie stoawen. Un dan noch lang no daut. Wie sent hia, wäajen Jesus sajcht, hee es jekomen toom ons Läwen jäwen un daut wie daut Läwen voll opp han sellen. Oba wan wie oprechtich sent met ons selfst, dan weet wie, daut eenjemol es dit nich de case. Wie moaken ons daut schwoa met Dinja, wie droagen ons met Dinja rom, waut ons daut Läwen meist jlikj onmäajlich moaken. Un wan du hia vondoag zemorjes best un du kjamfst nich met Sorjen, dan wudd ekj die froagen, aus du aul wust rutgonen, wan dan best du hia enne Westverdammheit, wan du dän Test aul jemoakt hast, wan du dise Wäakj nich jesorcht hast, om nuscht jesorcht hast, dan wudd ekj junt froagen, aus jie wullen rutgonen, dan wacht met, wie foadich, jie kjennen doa soo lang Koffe drinkjen. 'Cause wie kjamfen met Sorjen. Wie kjamfen ons, ooda wie kjamfen met ons daut schwoa moaken äwa Dinja, waut doa hauden kunt passieren, Dinja, waut doa hauden sullt passieren. Wie froagen ons dise Froag, waut wan dit woat passieren, waut wan daut woat passieren. Un doa sent sea weinich von ons, waut kjeenmol met daut kjamfen. Woo woat daut noch mol aula utkomen, nich? Wie hieren dit von Prädjasch. Woo woat daut bloos noch mol aula sennen? Woo woat daut noch mol opp een Enj utkomen, daut daut aula woat fein paussen ooda fein schaufen? Un wie hieren daut aulawäajen, wäajen wie kjamfen met daut. Ekj hab veleicht mol jesajcht, waut de Unjascheet es von Mejales, ea dee befriet sent, bat nodäm daut dee befriet sent. Hab ekj daut mol jesajcht? Dee sajen, daut Mejales, waut doa noch nich befriet sent, dee sorjen sikj fa dän Monster unja däm Bad. Wan dee befriet sent, dan sorjen dee sikj fa dän Monster en däm Bad. Ekj weet nich, ekj sie nich een Mejal. Wie sorjen ons veleicht nich äwa soone Dinja mea, aus wie ieescht emol deeden, daut wie, wan de Stow diesta es, dan gruel wie ons, un wan de Stow Dach es, dan gruel wie ons nich. Dus nich mea Monsters veleicht, waut wie ons vegruelen, oba wie sorjen ons met 100 veschiedne Dinja, soo aus, wunda, waut dit Joa woat sennen. Wunda, waut fa een Somma wie woaren han. Woat daut räajnen, woat daut nich räajnen? Daut Korn, waut ekj plaunten doo, woat daut oppkomen ooda woat daut nich? Woaren doa Worms sennen ooda woaren doa nich? Dee von junt, waut nich Farma sent un jie han een Business, sorjen sikj äwa, woo daut woat schaufen, daut daut baste woat utkomen. Aus doa jenuach woat Jelt enne Bank sennen ooda nich. Some von junt veleicht kjamfen met june Bills betolen, waut jie aule Moonat motten. Aundre von junt, jie sorjen junt, daut doa nich woat soo väl Jelt nenkomen, aus daut väajet Joa deed. Some von junt han veleicht een aundret Level von Sorjen, daut es dis Level, wua jie junt sorjen äwa, waut woaren Menschen von mie denkjen, waut woaren dee von mie sajen. Ekj schäm mie fa dit doonen un fa jant doonen, wan ekj sorj mie äwa, waut aundre von mie hoolen. Veleicht sorj jie junt äwa, ekj weet nich, Kjrich. Veleicht sorj jie junt, wan jie News watchen, waut doa passieet. Veleicht sorj jie junt, wan jie Openboarunk läsen un jie weeten nich, waut doa woat passieren, ooda 7 Joa un 1000 Joa un wanea Jesus woat trigjkomen un waut aules woat passieren ver daut un waut met ons woat woaren un waut met aundre Menschen woat woaren, waut met diene Mame jäwen, waut met diene Frind jäwen. Wie sorjen ons äwa Kjoakj, wie sorjen ons äwa ons befriedet Läwen. Dee von junt, waut sikj kjeenmol sorjen äwa jun befriedet Läwen, aus daut woat schaufen ooda nich, dee kjennen veleicht uk aul doa hinjen stonen. Dee von junt, waut sikj kjeenmol sorjen äwa dise näakjste Generation, waut doa emma online es un dee han äare Computers un äare Phones, dee han soo väl Wäaj toom Dinja doonen un seenen, waut wie ieescht emma nich hauden, un wie sorjen ons daut, woo wie kjennen eene Generation von Menschen oppbrinjen, waut doa woaren Jesus dolla leewen aus waut wie jemols han. Un wie weeten, daut dee sent aule Dach bombarded, daut es aule Dach eene Million Dinja, waut dee access to han, wua dee kjennen seenen, waut Jesus nich well han, dee sellen seenen. Wie sorjen ons. Un wan du nich deist, dan well ekj die kjanen lieren, dan wudd ekj jieren jleichen mea Tiet met die to vebrinjen. Because wie han daut sea leicht soo, daut enne Städ läwen, dan woa wie ons sorjen, un sorjen moakt Läwen doot. Weet jie, von wua daut Wuat sorjen häakjemt? Daut Wuat sorjen, daut kjemt von een oolet enjlischet Wuat, waut doa sajcht, ooda waut doa bloos eefach sajcht, irjentwäm jriepen un dan dän aun Hauls foten un soo lang dän Hauls toopdrekjen, bat daut Läwen doa rutjedrekjt es. Soo es eefach irjentwäm aun de Woajch foten un soo faust toopdrekjen un soo lang toopdrekjen, bat doa kjeen Läwen mea bennen es. Von doa kjemt daut Wuat sorjen häa. Un daut es krakjt, waut sorjen deit. Wie sent jemoakt toom läwen, wie sent jemoakt toom voll oppläwen, wie sent jemoakt toom eewich läwen. Oba met aul dise Dinja, waut wie ons daut schwoa moaken, aul dee Sorjen, waut wie em Läwen han, wie kjennen goanich läwen. Un wie sorjen ons äwa soone funny Dinja aus, jie han dise Jeschicht veleicht mol jehieet, daut kjliene Mejal, dee sett een Dach buten ver de Däa opp een Schafat un dee sitt aul de Foatieja doa verbie foaren, opp eemol fangt dee aun bettalich to roaren, sea to roaren. Dan frajcht de Mama: "Waut es oajch?" Dan sajcht dee: "Ekj lot mie doa nenn, daut een Dach woa ekj oppwaussen, ekj woa befriet sennen, wie woaren een kjlienet Baby han, dan woat dee jrata waussen, dan woat dee aunfangen to gonen. Un wie woaren am soo sea jleichen, dan een Dach woat dee hia rutgonen, dan woat dee aum Wajch gonen. Un dee woat nich no beid Sieden kjikjen, dan woaren dee dän doot foaren. Woo schwoa woat daut Läwen nich sennen?" Un jie kjennen doaräwa lachen un jie sorjen junt veleicht nich äwa soone Dinja, oba jie sorjen junt äwa waut woat daut näakjste sennen. Wie sorjen ons. Nu, ekj well han, jie sellen daut hieren, wäajen de groote Problem es, dis, woo mott ekj daut sajen? Dit Rad, waut wie en ons Jedanken loten dreien un dreien un dreien un dreien, von Dinja, waut ons grulen doonen, waut goot mäajlich niemols woaren passieren, un wan dee wudden passieren, dan wudden wie väl bäta met foadich komen, wan wie ons nich sorjen deeden. Ekj eensjemol, ekj proow mie Sorjen väatostalen. Woo kjenn wie daut, woo kjenn wie sorjen? Un ekj mott oprechtich sennen, ekj hab fa Joaren un fa Joaren emma vesocht, woo kaun ekj Menschen biebrinjen un mie selfst lieren, waut es Sorjen? Wan Sorjen es aus een kjlienet Objekt, wan du doa nodachen deist, un hinja dän Objekt kaust du een grootet Schauten seenen, waut doa nuscht enhelt. Un daut Schauten, hab jie mol soone Kjinja jeseenen, waut sikj grulen fa äa ieejnet Schauten? Daut jeft soont. Dee grulen sikj meist doot fa äa ieejnet Schauten un dee rannen, daut Schauten kjemt hia aun un dee fangen aun to schrieen. Daut es waut Sorjen es. Daut es bloos een Schauten von irjentwaut, waut doa goanich opp iernst een Trubbel es, oba wie grulen ons meist krakjt doot fa irjentwaut, waut doa nuscht enhelt. Daut es waut Sorjen emma deit. Aus, ekj weet nich, woo perseenlich ekj kaun sennen, oba wan jie de Nacht oppstonen un jie gonen em Washroom, dan kom jie trigj un dan kjenn jie nich enschlopen. Ekj well nich junt moaken Henj opphäwen, oba doa sent soone von junt, waut daut doonen. Dan proow jie wada trigj entoschlopen, jie kjennen nich enschlopen. Un daut es nich wäajen jie nich schlopen kjennen, daut es doawäajen, wäajen doa es irjentwaut en jun Vestaunt, waut doa dreit un dreit un dreit un dreit un dreit un dreit. Aus wie kjliene Kjinja wieren, dan deed wie noch mol eene groote Häad von ons met de Nobaschkjinja, dan wudd wie ons ieescht wua dieslich moaken. Hab jie junt mol dieslich jemoakt? Un dan es dit, dan drei jie ne Rund, dan drei jie ne Rund, dan drei jie ne Rund, dan drei jie Bosja, dan drei jie Bosja. Drei noch mol? Ekj haud mie soo een Bad nämen, om de Bosja romdreien, nich? Some von junt woaren nu aul meist dieslich. Weet jie, waut passieet, wan wie ons sorjen doonen? Wie dreien un wie dreien un wie dreien un wie dreien. Un wie komen niemols bat wua. Daut eensje Dinkj, waut daut deit, daut moakt ons dieslich, daut moakt, soo aus ekj säd, aus wie kjliene Kjinja wieren, wie wudden noch mol met Fliet ons dieslich moaken. Wie deeden opp eene jewesse Städ, wua eene jewesse Sort Krut wia, waut doa stoakj rikjen deed. Un waut vondoag dän Dach, nu soo un soo väl Joa, wan ekj daut rikjen kaun, daut Krut, mie kolt daut noch emma. Daut es soo. Eenswua kolt daut mie, wan dieslich sennen jeit sea dan. Wan onse Kjinja nu noch mol daut doonen, ekj näm miene Schoo, dan kjliet ekj, weetst, ekj dan nich. Oba to waut wudd een Mensch sikj dieslich moaken fa nuscht? Du bloos dreien un dreien un dreien un dreien un dreien. To waut? Nu kaun ekj die waut sajen, wan du sorjen deist, daut es 100 Prozent waut du deist. Du steist opp eene Städ un du wurscht kjennen fa 3 Wäakjen en eene Stund dreien un du kjemst noch nich han. Du woascht bloos dieslich, du kaust nich mea jlikj gonen, daut schauft nich. Un sorjen deit 100 Prozent daut selwje. Wan du die sorjen deist, daut deit nich bloos die nich halpen, daut schot die. Du kaust nich mea daut doonen, waut du jemoakt best, du kaust nich mea läwen, wäajen Sorjen, daut nemt ons daut Läwen wajch. Nu, ekj wudd jleichen, ekj well nich bloos een Dach vetalen von woo domm Sorjen es. Un ekj wudd nich jleichen een Wuat to sajen, waut jie kjennen bloos emma schwind sajen. Soo schwind aus jie sorjen, dan bloos dit Wuat schwind sajen, dan woat daut äwagonen. Un ekj hop, ekj finj een Dach soo daut Wuat, oba hab jie mol een Movie jeseenen, waut The Lion King heet? Jo. Wäa weet dän Stroof, waut Simba brukt, daut hee sikj nich mea brukt sorjen? Some von junt weeten daut, wan jie brucken dän. Weet jie noch, de kjliene Leiw, dee, un ekj well nich sea lang von Movies prädjen, ekj well no de Bibel gonen, oba weet jie, waut de kjliene Leiw doa sajcht? Dee moakt sikj daut schwoa. Dan sien Voda es jestorwen, daut Kjennichrikj es vebrukt jeworden, un dee jleeft, daut es siene Schult, un dee rant von Tus wajch, un dee jleeft, aules es nu to Enj. Un dee jeft nuscht mea rom, dee well nuscht mea von siene Famielje, dee well nuscht mea. Dan bejäajent hee de twee Frind, woo heeten dee? Ekj hab vejäten, actually. Woo? There you go. Dee sent dis kjliene Mus, ooda dee, jie weeten, waut ekj vetal. Dan lieren dee Simba een Leet. Un dan sajen dee Hakuna Matata. Hab jie mol jehieet? Daut es actually nu aul en enjelschen Dictionary bie daut Wuat. Daut meent bloos, daut du saust die äwa daut Läwen nich Sorjen moaken. Wan doa een Problem sent, dan vejät doavon, doo die soo aus doa sent kjeene Problem, läw dien Läwen bloos soo aus wan doa kjeene Problem sent. Un daut es nich, waut ekj junt well von doa sajen, daut wie wellen ons Läwen soo läwen, aus wan doa kjeene Problem sent, oba wie wellen ons opphieren met Sorjen. Wie wellen opphieren met Sorjen, wäajen Sorjen, daut schot die, Sorjen, daut halpt nich. Nu, ekj well junt een Tekst nämen, wua Jesus von dit vetalen deed, because apparently kjamfen de Menschen 2000 Joa trigj aul met ons dit, un Jesus säd, woo wie sellen doamet haundlen, un 2000 Joa huck wie hia noch emma, un wan ekj junt wudd moaken Henj opphäwen, ooda froagen Henj opphäwen, ekj wunda, aus doa irjentwäa wudd siene Henj rauffhoolen, wan ekj säd, jie sellen mol aule june Henj opphäwen, wäa sikj latste Wäakj jesorcht haft. Nu, horch, waut Jesus sajcht. En Matäus 6, Varsch 25. Un ekj well dän Tekst doa, enne Städ dän Tekst, dan well ekj enne Bibel nämen un doa bie läsen. Ekj well hia waut Varschen wiesen, wan daut sajcht, es dit en Matäus 6, 25. Dee sajcht: "Doawäajen saj ekj junt", un dit sent Jesus siene Wieed, dee sajcht: "Doawäajen saj ekj junt, moakt junt nich Sorjen." Wan jie junt daut woagen, un ekj well junt Moot moaken, disen Stroof bloos mol to highlighten en june Bibel. Dan emma, wan jie doa nenkjikjen, daut jie daut woaren moakjen, because dit es een principle. Dee sajcht: "Moakt junt nich Sorjen." Un dan sajcht hee: "Om waut? Om jun Läwen, waut jie äten un drinkjen sellen, ooda om jun Kjarpa, waut jie auntrakjen sellen." Nu, ekj weet, some von ons, wie moaken ons veleicht nich äwa dit, wie moaken ons vesecha Sorjen äwa ons Läwen. Veleicht ons some von junt äwa waut jie äten un drinkjen sellen, veleicht nich. Daut es doano, wua wie wonen, daut es doano, waut von, oba de Konzept hia es, daut wie sellen nich sorjen. Okay? Un hee brinjt de veschiedne Dinja aun, waut de Menschen sikj en dee Tiet met sorjen deeden. Un dan sajcht hee doa hinjaraun, soo steit, hee sajcht: "Es daut Läwen nich mea aus Äten un de Kjarpa mea aus Kjleedunk?" Nu, ekj jleich daut, wan Jesus Froagen froagen deit, wada. Wan Jesus eene Froag froagen deit, emma deit hee daut nich doawäajen, wäajen daut hee weeten well, hee deit daut wäajen du saust die doa nenloten un du saust die froagen. Wan Jesus Froagen froagen deit, deit hee daut, du woascht dit seenen. Hee sajcht: "Es daut Läwen nich mea wieet aus Äten un de Kjarpa mea wieet aus Kjleedunk?" Nu, daut es eene sea deepe Froag, denkj doa mol aun. Wan Gott die kaun een Läwen moaken, woo woat hee nich kjennen daut providen, waut du brukst toom Läwen bliewen? Wan Gott die kaun een Hoat jäwen, een Bloot jäwen, un aules, waut du met funktionieren deist, woo kaun dee dan nich uk daut providen ooda vesorjen, waut du brukst toom dien Läwen bliewen? Daut es, waut Jesus froagen deit. Jesus fruach bloos: "Soo, wan Gott die haft Läwen jejäft, kaun dee dan nich uk dien Läwen hoolen?" Un de Auntwuat es: "Jo, dee kaun", right? Daut haft to doonen met eene sea weise Froag, waut Jesus fruach. Oba dan sajcht hee doa hinja ons dit: "Kjikj no de Väajel enne Loft." Un ekj jleich dit. Kaun ekj, ea ekj dit wieda läs, kaun ekj waut sajen? Wan emma Jesus ons no de Tieren wiesen deit, dan hab ekj miene, un ekj proow mie daut to lieren, miene Guard aul een kjlien bät opp, because ekj proow mie daut to lieren, miene Guard rauf loten un sajen, dit sent Jesus siene Wieed, ekj well horchen, because meist emma, wan Jesus von Tieren vetalt, un dee vejlikjt ons met een Tia, dee sajcht, wie sellen no de Tieren gonen beobachten, ooda oppmoakjen, dan kjemt doa waut sea Interessauntet. Hab jie mol jeläst, daut de Bibel sajcht, wie sellen no de Eemkjes gonen kjikjen, waut dee schaufen doonen? Daut meent waut Goodet von de Eemkjes, oba nich waut sea Feinet von ons. Right? Wan Jesus sajcht en Jesaja, daut wie sellen mol gonen no de Ossen kjikjen, woo dee sikj woagen, no dän Wieet siene Kjrebb to gonen, oba Israel, dee kjikjt daut Jäajendeel. Un dee deit Tieren met Menschen vejlikjen. Hia sajcht hee to ons: "Goot mol no de Väajel kjikjen." Nu horch, waut hee sajcht, because it's eene wichtje Lektion. Hee sajcht: "Kjikj no de Väajel enne Loft." Dan sajcht hee: "Dee seien nich, dee arnten uk nich, un saumlen nuscht en äare Staulinj, un jun Voda em Himmel foodat dee doch. Sent jie nich mea wieet aus dee?" See, waut Jesus hia sajcht, daut es dit, hee sajcht: "Kjikj mol no de Väajel. Kjikj mol no de Väajel. Dee schaufen nich, dee rakren nich." Un de implication hia hinja es nich, daut wie nich schaufen sellen. De implication hia hinja es, daut du nich sust dit doonen. Waut Jesus hia sajen deit, es, daut dee dreien nich enne Rund un sorjen sikj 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 un sorjen sikj. Daut es nich, waut wie sellen doonen. Waut Jesus hia sajen deit, es, daut dee sorjen sikj nich aule Dach äwa woo daut Läwen woat schaufen. Un doch, un ekj well han, jie sellen daut Wuat doa moakjen, wiels daut es een sea wichtjet Wuat. Dee sajcht: "Doch jeft Gott dee, waut dee brucken." Un doch, because doa kjemt Gott em Bilt nenn. Kjenn jie seenen, de Väajel sent doa, dee sorjen sikj nich aule Dach äwa jieda Dinkj. Un doch kjemmat Gott sikj doa aun, daut dee han, waut dee brucken. Un soo deit Gott, because hee brukt daut Biespel. Dee sajcht, soo deit Gott met ons, right? Gott kjemmat sikj doa doch aun, daut wie woaren daut han, waut wie brucken. Un krakjt daut selwje deit hee met de Bloom. Wan jie doa wieda läsen, dan wiest hee ons no de Bloom. Dee haft ons no Hecht jewäsen, no de Väajel, dan wiest hee ons no de Bloom. Un ekj weet nich wuarom, oba veleicht bloos because Jesus well de Menschen to dee Tiet uk sajen: "Hoolt bloos mol stell. Hoolt bloos mol stell un kjikjt, daut doa noch Väajel sent. Kjikjt mol, daut doa noch Bloomen sent, because väle von ons, wie haben nich Tiet, om no de Väajel un no de Bloomen kjikjen." Un dan sajcht hee: "Kjikj mol no de Bloom. Dee doonen uk nich bloos dreien un dreien un dreien un dreien un dreien un dreien un sikj sorjen un sorjen." Un dan vejlikjt hee dän met dän Kjennich em Oolen Testament un sajcht hee: "Nich mol de rikjsta Kjennich to jane Tiet wia aunjetrocken soo aus eena von dise Bloomen." Wan Gott sikj no dee sorjen deit, un dee kjemmren deit, woo woat hee dan nich aun die? Un daut es de implication, because hee sajcht: "Sent jie nich mea wieet aus dee? Sent jie nich mea wieet aus dee?" Nu, en de Welt, wua wie vondoag läwen, wua Scientists aun de Kjinja enne School sajen, daut de Tieren sent krakjt soo väl wieet, ooda noch wichtja aus Menschen, daut Kjinja kaust du aborten un Hunj kaust du nich dootscheeten. Ekj meen, doa weeten onse Kjinja nich mea gaunz jeneiw, wäa wichtich es. Oba wan du west weeten, wäa doa wichtich es, dan kjikj no die selfst. Wan du west weeten, wäa doa werkjlich wichtich es en Gott siene Uagen un wäm Gott werkjlich schatzen deit, dan kjikj no die. Because hee sajcht, aules waut en de Natua es un aules waut en nature jemoakt es, nuscht es soo wichtich. Daut sajcht hee ons gaunz von Aunfank, aus Gott de Welt muak, dee säd, daut es aula goot, un daut es aula goot, waut hee dän Mensch jemoakt haft, un säd, nu es daut sea goot. Du best mea wieet aus aul daut. Jesus sajcht opp eene Städ, du wurscht de gaunze Welt kjennen jäwen, om diene Seel trigjkjeepen, daut wudd nich jenuach sennen, wiels diene Seel es mea wieet aus aul daut aundre, waut existieet. Soo Jesus fruach wada, daut es eene Froag, dee sajcht: "Sent jie nich mea wieet aus dit?" Soo, wan Gott sikj woat aun aul daut aundre kjemmren, woo woat hee nich aun junt? Un daut haft to doonen met Sorjen, because wie sorjen ons äwa, waut daut woat jäwen. Nu, ekj well han, jie sellen dise Froag moakjen, because dit es eene sea interessaunte Froag. En Varsch 27 sajcht Jesus, es dit de Froag: "Un wäa kaun sien Läwen derch Sorjen uk bloos een bät velenjren?" Daut es eene Froag. Nu, Jesus weet de Auntwuat, un ekj hop, du deist uk. Oba de Froag es, wäa kaun derch Sorjen sien Läwen een kjlien bät velenjren? Een aundra von daut Evangelium sajcht es dit, met, von daut selwje Tekst. Dee sajcht es dit en Lukas 12: Wäa kaun sien Läwen derch Sorjen eene Stund velenjren? Wäa kaun daut doonen? Wäa kaun sien Läwen derch Sorjen eene Stund velenjren? Nu, waut ekj well han jie sellen moakjen, es daut Jesus prooft ons to wiesen, daut Sorjen es eent von de oschelichste Dinja, waut et en dit Läwen jeft. Von aul dee dusende Stunden, waut Gott die aul jejäft haft, du kaust nich mol eene moaken derch Sorjen. Du kaust 90 Joa oolt woaren, 90 Joa oolt woaren, un dan best du meist bie stoawen, dan kaust du doa hucken un die meist krakjt em Bieeta sorjen ooda meist doot sorjen. Du kaust nich soo väl stänen, daut du eene Stund woascht nonkjrieen. Hee sajcht, wäa von junt kaun daut doonen? Un dan sajcht hee soo, wan jie daut nich kjennen, horcht mol. Wan jie soone Kjleenichkjeiten nich foadich brinjen, wuarom dan äwa daut aundre sorjen? Wan jie daut nich mol kjennen doonen derch Sorjen, wuarom wudd jie jleewen, daut derch irjent waut aundret Sorjen woa jie irjent waut erreichen? Daut es de Froag, waut Jesus haft. Nu, ekj well junt kjeen blond joke vetalen von dee, oba eemol, vejäft mie von dee von junt, waut hia lichte Hoa haben, wan onse Kultua sent hia mol soo, nä? Eemol blond jokes jehieet. Dee sent soo domm aus et woaren kaun, nich? Du huckst un du denkjst soo, woo rieekjt dee daut nich? Daut es waut Jesus hia prooft, dee prooft ons een blond joke to vetalen. Waut fält junt, daut jie sorjen doonen, wan daut kjeen Senn moaken deit? Because sorjen, daut es krakjt soo aus, daut, waut mott ekj sajen? Nuscht endat, buta daut du moakst de Situation emma schlemma, wan du die sorjen deist. Wan du een kjlienet Kjint wieescht un du haudst Licht utjeswitcht enne Stow, dan wia daut diesta un du gruelst die. Wan du daut enswitchen deedst, du haudst nuscht enne Stow jeendat, oba dan haudst du nich mea Angst. Soo waut endat aun de Omstend? Nuscht. Bloos daut du seenen kaust un nich seenen kaust. Daut gruelt die, soo du wieescht nich toom gruelen, oba du gruelst daut, daut du nich seenen kaust. Un wan wie dan gonen en Diestanis, dan met eemol faul wie ieescht wua han un dan steet wie ons. Oba nich wäajen daut waut jeendat haft enne Stow, oba wäajen wie nich seenen kjennen. Daut es waut Sorjen deit. Ekj hab eemol to Menschen jesajcht, daut es krakjt soo aus eene beschweete Windshield to haben, wan du foaren deist. Du kaust doa nich derchkjikjen, daut endat nuscht, waut doa buten romjeit. De Foatieja woaren krakjt soo sea foaren, dee woaren krakjt soo, nuscht endat doa buten, oba du best bloos en eene groote Jefoa, because wan du nich seenen kaust, dan weetst du nich, wua du foaren saust. Wan wie ons sorjen doonen, daut halpt nuscht, sajcht Jesus. Du kaust nich daut kjlanste, uk nich daut jratste Dinkj doonen, du kaust nuscht doonen, du kaust bloos nich. Un yet, ekj well opphieren met grunzen. Ekj weet nich, aus dise Statistik stemmt dan, oba ekj hab waut Nummasch, waut Psychologen ooda Psychologists von dee sajen dan von Menschen, because wie schaufen väl met Anxiety un Depression un aul daut bedrekjte Läwen, waut wie haben. Dee sajen, daut 40 Prozent, dit es nich bloos in general Menschen, oba de Menschen, waut sikj sorjen doonen. 40 Prozent von ons Sorjen, daut kjemt von Dinja häa, waut doa niemols woat passieren. Menschen sorjen sikj äwa irjentwaut, waut doa kjeenmol woat passieren. De aundre 30 Prozent sajen dee, daut es onse Vegangenheit, waut ons passieet es ooda waut wie jedonen haben jistren. Wie sorjen ons äwa waut doa verbie es, un daut feine Dinkj von de Vegangenheit es, daut du kaust doa nuscht met doonen. De Vegangenheit es verbie. To waut wurscht du sorjen äwa waut, wua du nuscht kaust met doonen? De aundre, waut sent daut? 12 Prozent, daut sent von Critics ooda Menschen, waut eent waut äwa die sajen, waut doa nich soo es. Un Menschen sorjen sikj äwa waut denkjen ooda sajen Menschen von mie, mau rajcht wan dee aule Sorten sajen, waut doa nich stemt. De näakjste 10 Prozent, daut sent Krankheiten. Krankheiten en dien Läwen, en diene Famielje, mank diene Frind. Daut domme Dinkj es, wan du die äwa Krankheiten sorjen deist, daut moakt daut schlemma, because Krankheiten komen väl von Sorjen. Dan de näakjste 8 Prozent, dee sajen, daut es relevant. Daut sent soone Dinja, waut doa goot mäajlich, wan wie wellen fleeschlich denkjen, dan kjenn wie ons doaräwa sorjen. Okay? Oba nich aus Christen. Soo, bloos noch eemol trigj. Wan äwa 90 Prozent von aule Dinja, äwa waut du die sorjen deist, du nuscht met doonen kaust. To waut de Welt wurscht du 90 Prozent von de Tiet von dien Läwen nämen, om daut loten dreien un dreien un dreien un dreien? Un daut es de Froag, wuarom? Wuarom wudd wie daut doonen? Wie weeten, daut väle von de Krankheiten, een grootet Prozent von de Krankheiten, waut opp de Welt sent, dee sent rom 40 Prozent von aule Krankheiten, waut doa sent, haben met een Hoat to doonen. Un een sea huaget Prozent von aule Hoattrubbels haben to doonen met Anxiety ooda met wua Menschen nich Fräd haben un dee sorjen sikj un dee sent en Depression. Nu, wuarom wudd wie soon grootet Poat von ons Läwen loten daut bestemmen? Nu, ekj well waut to junt sajen, waut sea wichtich es, un daut es dit. Sorjen woat kjeen Schlajchtet opphoolen, daut et nich passieet. Niemols. Wan du sorjen deist, daut woat kjeen Schlajchtet en dien Läwen väabieejen ooda opphoolen, daut et nich passieren woat. Oba een Dinkj, waut et woat doonen, un daut es 100 Prozent mol von de Tiet, Sorjen woat die opphoolen, daut du daut Goode nich sitst, waut Gott deit. Denkj doa mol aun. Sorjen woat kjeenmol waut preventen, waut doamet preventen von passieren. Oba daut woat die opphoolen, daut du daut Goode nich kaust seenen, waut Gott deit. Daut es eene beschweete Windshield. Du kaust bloos nich seenen, waut doa passieet. Nu, wan daut soo daut es, miene Froag es, wuarom sorj wie ons? Un daut es krakjt de Froag, waut Jesus doa froagen deed. En Varsch 28, wan jie doa läsen, dan, dee sajcht: "Un waut moakt junt Sorjen?" Wuarom? Wada, Jesus weet daut, oba dee frajcht die, wäajen du saust die de Froag froagen. Krakjt soo aus wan dee Adam em Goaden Eden frajcht: "Wua best du?" Daut frajcht dee nich, wäajen Gott weet nich, hinja waut fa een Boomkje dee sikj vestoaken haft. Gott weet, wua Adam es. Gott weet, wua du best. Oba dee frajcht de Froag: "Wäajen waut? Wuarom wurscht du die sorjen?" Un wan dit irjentwäa aundra froagen deed aus Jesus, dan wurscht du eene List haben, nich? Ekj meen, fa Jesus weet wie meist nich, waut wie sellen sajen, because wie weeten aul, daut fa Jesus bruck wie ons nich sorjen, wan dee doa wudd sennen, dee wudd ons oppaussen, oba wan du mie wurscht froagen: "Äwa waut sorjst du die, Tokayo?" Well, sat die mol dol, ekj woa die mol sajen, waut ekj sorj. Un dan woa ekj eene List moaken. Ekj sorj mie en aule Dinja, wua wie ons äwa sorjen, daut sent dise Dinja, waut wie jleewen, dee sent groot jenuach toom äwa sorjen. Ekj sorj mie äwa dit, ekj sorj mie äwa dit, ekj sorj mie äwa dit. Wie haben eene lange List von Dinja. Nu, ekj well een Dinkj sea kloa moaken, daut jie daut nich derchenaunda kjrieen. Wan ekj von Sorjen vetal, ekj räd nich von besorcht sennen. Okay, because daut kjrie wie eenjemol derchenaunda. Besorcht sennen es fa Gott siene Kjinja. Ekj sie besorcht om die, ekj sie besorcht om miene Kjinja, ekj sie besorcht om miene Fru, ekj sie besorcht om de Kjoakj. Oba ekj bruck mie doawäajen nich sorjen. Because wan ekj sorjen doo, dan hab ekj nich Tiet om daut to doonen, wua ekj fa aunjestalt sie. Dan kaun ekj nich mol besorcht sennen, wäajen ekj sorj mie bloos. Ekj kaun nich de Veauntwuatunk nämen fa de Menschen, de Dinja, waut doa fälen, because sorjen, daut helt mie bloos trigj von daut Baste en mien Läwen doonen. Ekj well han, jie sellen dit seenen, waut Jesus doa wieda sajcht. Hee sajcht, jie sellen nich sorjen. Un emma, ekj well gaunz kort aun daut Wuat aunhoolen, un daut, hee sajcht, jie sellen nich sorjen. Dit es nich soo aus Gott, dee steit met een Baseballbat un sajcht, wan du sorjen woascht, dan woa ekj die wiesen. Okay? Wan Jesus sajcht, wie sellen nich sorjen, daut es krakjt soo aus wan du dien kjlienet Kjint sajchst, nich aun dän heeten Owen aunfoten. Wäajen ekj jleich die. Ekj well han, die saul daut scheen gonen. Ekj well han, die saul daut makelja sennen em Läwen. Wan Jesus sajcht, nich sorjen, daut sajcht hee, because dee jleicht die. Dee sajcht, die saul daut Läwen scheena gonen. Dee well han, dien Läwen saul läwen. Soton saul die nich aun de Woarheit to hoolen han met siene Läajes un die aufwoaren, daut Läwen doa rut trakjen. Gott well han, du saust läwen. Soo, dee sajcht, sorj die nich. Dee sajcht, es dit. Jie sellen nich sorjen un sajen, waut sell wie äten, waut sell wie drinkjen, waut sell wie auntrakjen. Un dan sajcht hee en Varsch 32 waut sea interessaunt es. Dee sajcht, dit sent aule Sorjen, dee de Velkja sikj moaken. Nu, daut Wuat Velkja hia, daut sent Pagans, daut sent Paganos, daut rajchte Wuat es Weltmenschen. Waut daut meent, ekj meen, dee rät to Juden hia soo, aus dee räden deit. Un soo to onse Tiet wudd dee, waut eefach dit sajen, dee waut nich Christen sent. Dee sajcht, Sorjen moaken de Menschen sikj, waut doa nich Christen sent, waut doa Gott nich kjanen. Fa dee sent Sorjen. Un wie dachten emma, Sorjen wia fa de Christen, nich? Ekj sorj mie soo sea, waut daut woat met dit jäwen un met jant, jie hieet sikj soo christlich. Kaun ekj met jlikj sennen met die? Sorjen es een atheist Problem. Wuarom? Because Jesus säd lang trigj, daut wie sellen aul de Sorjen opp am schmieten aum Kjriez. Aul de Sorjen. Un 2000 Joa nodäm, dan sent wie hia noch emma, wie droagen de Sorjen, waut to Gott jehieren, un wie spälen Gott en dän siene Städ. Right? Un soo dee sajcht, dit sent Probleme, waut doa weltlich sent. Wie kjennen sea leicht grunzen, wan eena dit jedonen haft un dit jedonen haft un dit jedonen haft, wan wie ons sorjen, well, daut es bloos een christlichet Dinkj to doonen, nich? Ekj haud een Frint, ekj hab een Frint, daut es een sea gooda Maun, daut es een Pastor. Wie sauten een Dach un hauden Koffe. Un dan säd hee to mie, dee wia jrod vom Tändokta jekomen, Tändokta haud am jesajcht, daut hee haud, siene Täne wieren sea schlajcht, dee haud väl to wiet aufjekäft, ooda dee wieren jlikj von unjen, de bowaschte, de unjaschte. Un dan säd hee to mie, ekj kaun daut schlajcht vedroagen, daut de Tändokta soo to mie sajcht, wan dee säd, daut kjeem von Sorjen häa. Dee meent, dee de gaunze Nacht äwa emma, wan hee schlopen deed, siene Täne toopbieten un soo gnarschen met dee soo doa bowen schieren. Dan säd hee, daut es een sea domet Problem fa een Christ, es daut nich? Ekj säd, jo, daut es. Ooda wan du soone Knubbels opp dän Jnekj kjrichst, daut du meist en soon grooten Mechel sitst. Wuarom lach jie? Wie woaren Chemotherapy motten han un mol aul junt opp de Räajen foten seenen, woo väl von junt de Knubbels han wäajen Sorjen. Un jie jleewen, daut sent Muscles. Wie sent nich jemoakt toom sorjen. Wie sent jemoakt toom onse Sorjen opp Jesus schmieten, wua dee han jehieet, wua daut aula betolt es, jo, waut du die aule Nacht sorjst. Daut es een Problem, waut doa nich fa Christen es. Jo, ekj wull een mea Dinkj nenschmieten, un dit es sea wichtich, daut jie daut hieren. Christen sellen sikj nich sorjen. Un ekj well mie to sajen, daut de Menschen, waut doa sikj väl sorjen, besonda äwa daut christliche Läwen, dee han probably Jesus noch nich sea kloa, dee han Jesus nich jeseenen, soo aus Jesus es. Relijeese Menschen, dee sorjen sikj sea. Un ekj well junt sajen, wuarom dee sikj sorjen. Numma eent es wäajen, dee motten aules perfekt han. Dee Entjes motten aule oppleien. Un wan doa eent nich deit, dan sorjen wie ons. De aundre Uasoak, wuarom relijeese Menschen sikj jewaultich sorjen, es wäajen dee han een sea wutja Gott. Daut wan doa een Dinkj woat ut sennen, doa een Dinkj woat oajch doonen, dan woat Gott komen, dan woat hee die. Doa es kjeen aundra Wajch aus die sorjen. Oba dän Gott, waut wie kjanen, de Gott, waut dit vetalt un sajcht, du saust die nich sorjen. De Uasoak, wuarom dee daut sajcht, es because dee brinjt sikj doa selfst un dee sajcht, ekj woa daut leewa to junt läsen. Dit sent Varsch 32 en Matäus 6, 32. Dee haft von de Väajel vetalt, dee haft von de Bloomen vetalt, dee haft jesajcht, daut Sorjen helt nuscht aun un wie sellen daut nich doonen, wan daut schlajcht fa ons. Dee sajcht, wie sellen ons nich sorjen, dee sajcht, oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Nu, doa sent twee Wieed mank, waut ekj well han, jie sellen nich vejäten. Daut ieeschte es de Voda. Ekj weet nich, waut fa Voda du best met oppjewossen, oba dis Voda es een gooda Voda. Dis Voda es een feina Voda, waut doa väl romjeft om siene Kjinja. Daut es eena, waut doa soo väl romjeft om siene Kjinja, daut hee haft sien ieejnet Läwen aum Kjriez jejäft, wäajen dee jleicht die soo sea. Nich bloos daut, oba en aule Eewichkjeit, de näakjste 20.000 Millionen Joa, un dan noch wiet doahinja, well dee emma met die toop sennen, wäajen dee jleicht die soo sea. Daut es de Voda, von waut hee hia vetalt. Un daut tweede Dinkj sajcht, dee weet, de Voda weet, waut die fält. Du brukst nich sorjen. De Voda weet. Un ekj wudd jleichen, daut jie daut Wuat moakjen, because de Voda weet. Wie sorjen ons väl mol, because wie jleewen irjentwaut, waut derch Gott sien Filter glept. Nu es ons dit passieet, daut waut Gott nich jeseenen haud, ooda daut derch Gott sien Filter jeglept. Daut es noch kjeenmol waut derch Gott sien Filter jeglept. Dee wist daut lang ea daut passieed. Dee rajcht sikj nich opp to wäajen, oba dee wiest bloos emma trigj aum Kjriez un sajcht, dit es lang betolt. Du brukst die nich sorjen. Du brukst nich. Ekj deed eemol met eemol toop een Movie watchen, waut dee aul jeseenen hauden un ekj kaun nich. Hab jie mol soont jedonen met june Frind toop? Met däm Oajren, nich? Besonda wan dee dan aules sajen, waut woat passieren, ea daut passieet. Because dee haben daut aul jeseenen un du woascht doa hucken un Angst haben un de romantic moments un dise moments, wua daut soo väl Action es, du woascht doa hucken un daut metläwen. Un dee weeten aul krakjt, wua daut woat foadich woaren. Daut es toom Oajren, nich? Oba krakjt soo doo wie met Sorjen, wie hucken hia un wie beläwen aules met un Gott sitt daut gaunze Bilt un dee weet krakjt, daut du aul opp däm Enj hast du aul foadich. Du hast aul lang jewonnen. Un daut woat väl bäta utkomen aus du jleefst. Ekj deed eemol met miene Kjinja toop, wan wie eemol waut watchen doonen, wie Soccer watchen doonen, un dan haben dee aul äwa Dach een Game jewatcht. Un dan soo owes, wan ekj no Hus kjeem, dan deed ekj daut met dee toop. Ekj deed bloos dän Replay watchen. Un dee weeten aul, wäa een Goal jemoakt haft un wäa nich. Un dan, wan wie daut watchen doonen, de Noos, Owes, dan kjikj ekj uk bloos no miene Kjinja, because wan dee meist een Goal moaken en ons Team nenn, un dee dit doonen, dan weet ekj aul, daut woat een Goal jäwen. Wan dee gaunz relaxed sent, un daut woat soo tense aul, un ekj weet meist nich, dan kjikj ekj bloos no dee, dee sent gaunz, dan weet ekj, daut woat goanich een Goal jäwen. Dee weeten aul, waut daut woat schaufen. Dee haben aul jeseenen. Gott, dee räacht sikj goanich opp äwa waut du die sorjst. Nich wäajen dee nuscht rom jeft, oba wäajen dee weet diene Jeschicht. Dee weet daut, daut fa siene Kjinja es daut bäta utjeschräwen aus waut wie seenen kjennen. Gott weet vedolt goot, daut doa kaun nuscht to die passieren, aundasch aus daut, because du best aun de Jewenna Sied un du best doa lang, lang jewast. Daut es bloos een Stekj Tiet, waut du daut woascht enwoaren. Un ekj well dise twee Varsch met junt metjäwen vondoag. Paulus sajcht to de Filippa soo dit. Aus Paulus dit schriewen deed, Paulus es em Jefenkjnis, dee wudd sikj doa han kunt doot sorjen. Soo väl to doonen. Un nu sett hee em Jefenkjnis faust. Un dee schrift eenen von de gaunz baste Breew ut dit Jefenkjnis, een mootmoakenda Breew, wua hee sajcht: "Nich junt sorjen. Siet schaftich." Hast du dän Breef mol jeläst? Läs Filippa mol. Horch, waut dee sajcht. Dee sajcht: "Sorjt junt om nuscht." Wie wellen dan eemol weeten, soo, wan ekj mie kaun äwa dit un dit un dit nich sorjen, waut kaun ekj dan nich? Horch no dit. Dee sajcht: "Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sennen aules weeten, waut junt fält." Nu, wie haben jrods jeläst, daut Gott weet aules, waut ons fält. Nu sajcht Paulus, wie sellen bäden, toom Gott sajen, waut ons fält. Lot mie daut kloa moaken. Paulus sajcht nich, wie sellen prachren un prachren un prachren, because Gott woat daut mau eemol nich hieren un dee woat aules nich auntwuaden. Dit haft met eene Jemeenschoft to doonen. Prachat, siet dankboa, vetalt to Gott, daut es een Relationship. Un lot Gott mau aules weeten, waut junt fält. Gott weet aules, waut die fält, aul ea du daut nu frajchst. Oba dee, kaun ekj junt waut froagen? Wan du best met eenen sea feinen Papa oppjewossen, un dien Papa väl mea wist aus du deetst, aus du kjlien wieescht, sajchst du dan, du wust nich mea met Papa toop sennen, bloos wäajen dee wist aules? Dan jrod soo wieescht mol nich. Krakjt dan waut Papa aules wist, wie wudden am aules vetalen, krakjt dan, wan hee aules wist. Wie wullen bloos een Relationship. Gott weet sea goot, waut die fält. Dee es jewoa doavon, oba dee sajcht, du woascht noch to am vetalen. Un daut heet een Relationship, om eene Jemeenschoft buen met Gott. Un dan sajcht hee hinja ons, dit, un dit es wichtich, dee sajcht, un Gott sien Fräd. Nich ons Fräd, nich de Circumstances äa Fräd. Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut wie vestonen kjennen, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un june Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Daut es eene feine Vespräakjunk. Dit haft to doonen met Aunbäden, dit haft to doonen met Worship, dit haft to doonen met Connection han met Gott. Wan dit woat dien Läwen sennen, wua du woascht Gott aules vetalen, dan met eemol woascht du seenen, woo groot Gott es un woo kjlien diene Probleme sent. Oba wan du emma aunfangst met de Problem, dan met eemol woat de Problem soo groot un Gott woat soo kjlien. Wan du woascht dise Jemeenschoft buen met Gott, un dise Jemeenschoft bloos met Gott spazieren äwa aules, dee sajcht, dan woat dis Fräd, de Fräd woat wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen. Daut es waut ons, es daut nich waut die daut mieeschte Angst moakt? Aules waut du hieescht von Menschen, aules waut Menschen weeten, aule News? Ooda waut moakt die Angst? Dee sajcht, dis Fräd woat wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen. Dee woat dien Hoat un dien Jedanken bewoaren. Nu, ekj weet nich, äwa waut du die sorjst, oba wan ekj die vondoag wudd een Papia jäwen un du wurscht mie een Dinkj oppschriewen, daut eene Dinkj, äwa waut du die daut gaunz dollste en dien Läwen sorjen deist, daut Dinkj, waut die de latste Nacht opphelt, waut wurscht du oppschriewen? Waut wurscht du schriewen, wan du daut eene Dinkj kaust dolschriewen, waut du jleefst, die krank moakt? Un ekj weet, wie brucken nich lang denkjen, dan ha wie eent ooda twee ooda veleicht aul fief Dinja. Un ekj well vondoag to junt sajen, hia opp met een Rundreien. Hia opp met die Sorjen. Nich wäajen, wan du nich woascht, dan woat Gott die nich em Himmel nenloten, oba wäajen, wan du nich woascht, daut woat die aufwarjen. Daut es bloos too schwoa fa die. Du best nich jemoakt toom sorjen. Du best jemoakt toom dise Sorjen opp een Kjriez noppbrinjen, wua Jesus dee betolt haft, wua Jesus aules betolt haft, äwa waut du die sorjst. Nu, kaun ekj die een sea praktischa, feina Rot jäwen, sea simpel, oba sea erfolgreich. Wan du zemorjes oppsteist, jieda Dach, met waut fangst aun? Väle von junt, jie nämen jun Phone un jie aunfangen I don't know, news to watchen ooda statuses nu to seenen. Ah. Hab jie jehieet, waut dise wada doonen un waut jana wada deit un waut doa wada passieet un waut jana? Wan du woascht met circumstances aunfangen, dan woat dien Problem emma groot woaren un Gott woat kjlana un kjlana, kjlana. Oba fang mol aun met Gott. Fang mol aun to vetalen, fang dän aun to sajen, waut du schwoa moakst. Oba dan woascht du een sea, sea groota Gott haben. Du woascht fa selfst aunbäden, worshipen, because de Problem un dee veschwinjen met de Tiet. Nu, mie jankat daut Worship Team froagen, aus dee wellen oppkomen. En dee Tiet, waut dee oppkomen, wudd ekj jleichen, irjentwaut to froagen. Ekj weet nich, woo väl professional Sorja wie hia mank haben. Dee von junt, waut jleewen, jie haben eene jeistliche Gow jekjräajen toom sorjen. Wuarom lach jie? Some von junt, junt flaut daut nich. Wudd jie, wan dee wudden Trophies utjäwen fa dee, waut sikj fein vestonen to sorjen, wäa wudd oppstonen? Wäa wudd aul soone jekjräajen haben? Wie wellen junt Trophies von, jlikj soo. Wudd jie wellen oppstonen, dee von junt, waut doa sikj noch fein vestonen to sorjen? Ekj weet, doa sent een Deel von junt. Ekj weet sea goot. Un dee von junt, waut nich doonen, jie sorjen junt bloos, waut de aundre woaren denkjen. Nu, ekj weet goot, oba waut ekj wudd jleichen, waut wie fa de näakjste poa Minuten wudden doonen, ekj well met junt toop bäden un ekj well fa junt bäden. Oba dan woa wie daut latste Leet sinjen, soo aus wan wie aul onse Sorjen vejäten. Un wie wellen bloos mol aun Gott denkjen, wie wellen Gott aunbäden, soo aus wan wie daut soo meenen. Un jie woaren seenen, woo de Sorjen met eemol veschwinjen. Because daut een Dinkj es Woarheit. Sorjen un Aunbädunk, Sorjen un Worship paust nich toop. Du woascht entwäda eent ooda daut aundre doonen. Du kaust nich nuscht von daut doonen, oba du kaust uk nich beides toojlikj doonen. Wan du met Gott aunfangst, dan woaren diene Sorjen wajchwauschen. Wan du met Sorjen aunfangst, dan woascht du opphieren met aunbäden. Ekj dank die, Jesus, fa daut du hia met ons toop best vondoag. Ekj dank die, daut du lang trigj aul wist, daut wie wudden met dit kjamfen, un daut du doa nich mol doll wieescht äwa ons un sädst, daut du wurscht ons nich em Himmel nenloten. Du jleichst ons, du leefst ons, du jeefst ons dien ieejnet Läwen, soo daut wie kjennen läwen. Wie weeten, doa sent väle von ons, waut ons daut väl too schentlich schwoa moaken äwa Dinja, waut wie nich sullen. Un doch sitt et soo, aus dee sent needich, äwa schwoa to moaken. Un vondoag zemorjes komen wie ver die aus eene Kjoakj. Un wie danken die fa, daut du hast aules betolt un daut du to ons jesajcht hast, soo lang trigj, wie sellen onse Sorjen bie die loten, wan du sent dee betolt. Un vondoag dank wie die un wie priesen die un wie lowen die fa soon Gott sennen aus daut. Un wie bäden, daut du woascht disen Fräd loten deep en ons Hoat nenkomen, oba uk waut wiet un breet to spieren sennen, daut de Menschen die woaren seenen, un daut de Menschen die woaren spieren, wan dee met ons toop sent. Wurscht du met ons toop dit doonen, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut, dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.